Hello sopite ho jouse, nabonchauvin kahin lemkit uvin, nabonchauvin nikho pha. Tuni video a hin, vannoiya thilsoh kidang tahtah ho lah a khat ina sei diu ahin, mundang gamdang a kihelou, um jong ana um khabeh lou khat ina sei diu ahi. Hiche vang hi kahet dol in Philippines le Thailand gam a jong aumin, hijongle tunia isei diu pen hi China gam a thilsoh ahi. Thusim sei masang un ka channel subscribe nailou hon lungset tah in subscribe nahin bolpeh un lang, nahon eikithopi nauvin ka video like le share ding jong ana haipou hitin. Tobang video ana mu jingjing theina dingin notification bell jong ana on din kahin temve. Mihemte hin alhangpi a mi athi teng thikong sunga kikoi a leinoiya kivui ahilouleh meiya kihalvam ji ahitai. Ahinla hiche banglou tah chun mithi ho chu thikong a akoi uva, kolsi lah sang tahtah a ana koi u thusim kidang tah hi ina sei diu ahi. Tunia isei diu, China gam a thil ana sohna mun hi koimacha chenna lou mun, thing le kol lah ngen jengcha mun khat, Sagada ahilouleh Echo Valley tia kihe hiche muna hi, hiche thingkong ngencha kol lah a sang tahtah a kikoi ho hi mudoh ahi. Hibang songkol sang tahtah lah a hi mi khat chu achangseh a kal ding hijongle moh kaldoh joulouna ding mun, hibang kolsi lah a hi iti dan a thikong hijat jat hi um thei a, kon akoi mongmong hiding ham ti hi mi jouse lungdonna khat chu ahi. Hiche muna thikong um ho hi agom a 131 vel mu thei ahi. Hiche coffin ho hi tol a kon feet 100 a konin feet 400 chan a sang kikah ho a kikoi in ahi. Hiche thikong ho hi kholgilna nei ho tahsan dan in kum 3000 masang langa kona kikoi hita dingin atahsan un ahi. Tulai khantouna machine jat jat kimang henlang, kikoi go jongle hahsa tah a kikoidoh ding, kiboldoh jou bep ding hinalai, hibanga feet 400 val chenga asanna mun ho a kg 250 val chenga gih hiche thikong ho hi iti ana koidoh mongmong u ahidem, ahilouleh ipi jeh mongmong a hilai a hi kipudoh a kikoi mongmong ahidem ti hi lungdon um pen chu ahi. Ahileh hiche phat laiya miho chu athi teng uleh akivuina diu gam umlou ahidem, kivuina ding gam umlou ding ti jong chu lah tusangin mihem lhom jo mama nalai intin. Ahileh hiche laiya miho chu koi mi hiuva, itobang chonna jui mi hiu ham ti hi tuchanin hetdoh ahi naipon ahi. China local miho, hiche thikong umna kol sang toh kinaiya cheng miho chun, hiche song lah a thikong ana koi ho hi doi choi a lengthei ho hiuvinte tin atahsan un ahi. Kum 1000 masang langa chun China a Sichuan le Yunnan province a hin Bo tribe kiti jat khat ana um un ahi. Amaho chu hiche thikong koi ho hi hikha ding ham tin api le apu teu khang thusim ho hoitah in akhol uvin ahinlah, hiche tobang thil akibol le akikhut jop nau imacha mudoh ahipon ahi. Ahinlah amaho chungchang a neokhat hetthei chu ahileh, tua kon kum 450 masang langa Ming Dynasty khang laiya Ming Emperor army ho chun hiche Bo tribe kiti ho chu hatah in ana sat un, ana that gam un ahi. Hijeh chun tuni a hin hiche Bo tribe miho chu ahingdoh aumpon, asun achilhah u mu ding aum tapon ahi. Hiche thikong kikoina mun hi songkol lah ngen ahin, amun hahsa tah ahijeh in koima pou agamo cheche jou pon ahi. Hiche thikong kikoina kol bul a chu idin a ivet jongleh achung langa thikong ho chu baichan akimu thei pon ahi. Ajeh chu akikoina mun jong asang in, chutah le hiche thikong ho chu kum sot tah lai peh a kon kikoi ana hitah jeh in athing color ho jong chu song color ho toh akibang gam tan ahi. Hijeh a chu mihem mit a gahmo vet dinga chu song maimai dan a gel thei ahi. China gam a kholgilna nei hon hiche thikong thing neocha alah uva test abol nauva chun hiche thikong ho hi kum 3000 val ahitai ti aphotchen un, thikong ho hi kg 250 val a agih dan jong ahedoh un ahi. Mitvetna thikong 131 val bep kimu jongleh mit a gahmo mu phah lou 1000 chunglam a um ding jong atahsan un ahi. Hiche thikong ho hi heicha khat bou manga kisem ahi tin atahsan un ahi. Ajeh chu hiche Bo tribe ho jong chun hiche phat laiya chu insunga manchah ding thinga kon thil akisem ho jouse chu hiche bou a ana sem jiu ahi. Hiche ho bou chu manchah a ana nei u ahi. Hiche mun a hin China Exploration and Research Society a konin hiche thil lamdang tah hanging coffin ho hi solve bolna dinga camp khat asem un ahi. Hiche kholgilna nei mi ho chun kol a kalna ding manchah jat jat hoitah mangin thikong anem pen gup ho kikoina chan chu hahsa tah in ana kaldoh nana un ahi. Hiche thikong ho hi akol a chu mol kiphut a, hiche chunga chu kikoi ngen tobang ahi. Ahinlah abang chu akol songko sung dunga kikoi jong aumin ahi. Hiche thikong ho hi atamjo aset abalna neokhat jong um nailou ngen ahi. Iti dan a kum hijat hi asetna abalna khatcha jong umlou a um jeng thei ham? Ahileh aching ahilouleh avengtup um ahidem ti hi lungdon umtah khat ahi kit in ahi. Kholgilna nei hon hiche anem dehset thilong gup ho chu alalha uvin, athikong chu ahondoh uva avet uleh thikong khat sunga chun mi khat sanga tamjo agu ho amudoh uvin ahi. Chukeu hilouvin thikong sunga chun leiset um jong amudoh uvin ahi. Hiche lei ho hi gojuhna a lei nel di ho ahin lhohlhah a, neocha cha lutkha a ahidem ti jong atahsan un. Ahilou jongleh thikong sunga chu leiset toh akoitha mongmong u ahidem ti jong kichen tah in ahethei pouvin ahi. Lungdonna ding jatjat tampi lah a lungdon um pentah chu ahileh, hibang kol lah a KG 250 lama gih thikong ho hi imacha jaolou a, ikeuva jong kaldoh hahsatna muna hi koi jong chun i alipna a chu agakoidoh mongmong hiding ham ti hi ahi. Hiche khanglai mi ho chun khao le sehcha le paicha ho hi ana kisemthu uva, hiche ho mangcha a ana koi u hidingin atahsan un ahi. Hiche lim a hin gave leu hen, kol a ahom um ho hi ama asa mongmong a ahomsa a um hilou ding ahi. Hijeh a chu hitia hi ko avu uva khao ho mangcha a ana dopdoh u ham, ahilouleh ana khailhah u ham vang hidingin atahsan un ahi. 2003 a chun kholgilna nei team khat hin hiche ho kholdoh teina dingin feet 5 feet 6 ho chanchan hi thikong aumsa ho tobang bangin asem un. Kol lah a chun thing le go mangcha in kalna ding step asem un, feet 300 a asanna mun chan a chun mi 12 in thikong khat chu ni thum sungin hahsa tah in ana kaidoh jou nana un ahi. Hijeh chun hiche laiya jong chu hitia hi khao ho manga ana kaidoh u hidin atahsan un ahi. Hiche thikong sung ho a chun muka kiti pon jat ho jong hi ajao jong amudoh un ahi. Hijeh chun Bo tribe ho khutnung hitei dinga atahsan un ahi. Ajeh chu kum 1000 masang langa Bo tribe ho chun hiche pon ho hi ana man u ahi dan hetdoh ahin, chujongleh tuni chan a hin China gam rural area ho lah a hiche muka kiti pon ho hi amang jing nalai un ahi. Hiche a kon hetthei khat chu ahileh, hiche Bo tribe ho hi neokhat vang ahing nalai uve ti mudoh thei ahi. Ahinlah, amaho jat ho chu hoilaiya um uva, koi ho hi hiu ham ti chu koimachan ahedoh jou pouvin, tuni chan a hin thil kidang khat in aumdoh tan ahi. China gam a Sichuan University a kon Professor Lin Xiang hin hiche thikong ho thu hi kholdohna dinga kum 30 val lam ahin boipi ahitai. Aman aseina a chun hiche thilong ho hi kolsong sang tahtah lah a akikoina jeh ni ana pe in ahi. Ajeh khatna chu ahileh, hiche lai mite chonna dan a chu athi jou tenguleh vangam baicha alhun theina dinga atiu hinte atin ahi. Anina chu ahileh, athi jou tenguleh athilong ho gamsa hang tahtah hon asuhset louna dia iman akoiphah louna mun hiche kol lah a hi akoi u hidingin aseiyin ahi. Ahinlah hiche teni hi theory maimai bou ahin, ajeh dihtah vang chu tuni chan a hin koimachan ahedoh jou naipon ahi. Hijeh chun mihem a dingin thil kidang tah khat in aum jing tan ahi. Viewers hon comment section a nalunggel u nahin sei thei u ahi. Nabonchauvin video kit tengleh kimu kit dingin kahin tem uvin. Nabonchauvin stay safe and stay blessed.